nika. Gat. Gat, ceritané mangkin. Peti sané genah, Ulangi, ulangi. Ulangi, ulangi. Pati nika. Nglantur né mangkin antuk titiang nyaritayang. Mungguing peti genah kalayon Hyang Sedanané punika. Né mangkin digelis raris katedunang. Déwa wara malat uning. Rikalaning sampun katedunan petiné punika, sawateking para déwa déwi makasami, wiakti meled pesan, mangdané prasida tatas sauninga. Daging pati. Né punika. Sané wénten ring sajeroning manah utawi pikayunan para déwa déwiné makasami, inggihan daging petiné punika. Pati. Kaungkap lantung. Tan asuén mangkin petiné punika raris-raris kaungkap. Sang Kaleng kagiat nyingang. Rasa tengkejut wiakti para déwa kelawan déwiné sané wénten ring genah petiné disampuné petiné punika kaungkap. Tur maning kacingakin mangkin. Daging peti layon Ida. Hyang Sedana. Sané mahawinan makasami tengkejut. Sawiréh daging petiné punika wantah layon Ida Hyang Sedana. Saking cangkem Hyang Sedana. Risampuné kawaspadayan raris layon Hyang Sedana ring tengahing peti, Déwa Ratu Agung. Kacingak, kacingak maring cangkem Ida Hyang Sedana. Madang cetrong paksi. Dong, dong, Déwa Ratu. Rasa tinglas pesan kacingak maring cangkem Ida Hyang Sedana. Medal, medal, kedis kacetrung. Anggan Ida Nema lecet. Sapamedal kedis cerit kacetrung néné punika, raris anggan Ida Hyang Sedana. Duh, Déwa Ratu. Ical pramangkin melecat, melecat Ida. Dados lipi sap agung. Tur maning sawateking déwa-déwi sané wénten drika. Tinglas pesan raris nyingakin kadi layon Ida Hyang Sedana, menados lelipi sap sané dahating agung kabinaosan. Patiné kapulangka tukangat. Tur maning né mangkin kagancangan raris carita, peti wadah layon Ida Hyang Sedana kapulang raris ring tukad punika. Dados juling lindung kakul miwah katak. Sakéwala malih raris wateking déwa-déwiné marasa tengkejut, nyingakin petiné sané sampun kapulang ring tukadé, menados julit lindung punika taler katak. Nyaluk semeng. Déwi Sri Sampun matangi. Tan malih né mangkin caritayang titiang rinakalaning tengahing latriné punika. Saparidabdab Ida Sang Hyang Siwa kelawan watek déwa déwiné. Né mangkin galahé sampun reka pasemat. Ida Déwi Sri sampun Ida matangi. Ragané tan wénten. Ida Déwi Sri matangi saking pameremané rasa tengkejut né mangkin malih. Sawiréh nénten ja wénten kacingakin rakan Idané, Ida Hyang Sedana. Raris ngruruh mrika mriki. Sangkaning rasa kalulutan asih, rasa jatuh cintané sareng kekalih puniki, Ida Déwi Sri ngruruhin raris rakan Idané. Nyantos lingsir tan nganiang. Rasa tan mapikolih rahinané punika Ida Déwi Sri ngruruh-ngruruhin mrika mriki rakan Idané ngantos lingsir sanja, nénten ja prasida kakeniang. Raris Ida makarya nglimur ati. Réhning ring pikayunan Ida Déwi Sri, rasa bimbang, rasa uyang, kabatek kalulutan asih sareng rakan Idané. Né mangkin Ida makarya raris panyelimur ring sajeroning ati. Tiang sangin Ida. Wéh, Déwa Ratu Agung. Dina kalaning punika Ida Déwi Sri ngambil raris marupa bambu, kasongin Ida raris tiing punika sané sampun katugel-tugel. Tempuh angin suara nganyi. Punika taler kambil tiingané lantang sané nglajur sané sampun kasongin Ida Déwi Sri, Déwata. Kagenahan raris ring sawahé wénten angin sumilir sané nempuh tong Déwa Ratu. Suarannyané jeg jangih, jangih ngrinting pisan. Nika sunaring kaucap. Wantah nika pinaka panyelimun ring sajeroning manah Ida Déwa Isra. Mapan sampun kaicalan rakan Idané. Wantah tiing sané sampun kabolongin. Sané kaadanin sunari né mangkin kaucapan dari kiring masyarakat ngantos ka mangkin. Nah. Nah, kamu sindur masih lo. Ngadol napi jero? Ngadol sekar. Oh. Ngadol sekar jero dalang. Sandi. Damai. Cerucuk punya. Jaya, jaya, jaya. Suksma. Nah, mangkin niki lanjut ngambil. Wih, mantap. Suksma.